Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana al-mustafa Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallam tasliman katsira. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Kita tamam syukur akan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas rahmat hidayah taufik yang macam-macam ni hari ni. Jang nong kam vithi pracham sapdah របស់ jeung hari ni. ដែលសូមលើកយកនៅប្រធានបទបន្តដែលកាលពីសប្តាហ៍មុនគឺបានលើកឡើងអំពីហុគមពាក់ព័ន្ធទៅនឹងស្ត្រីមូស្លីមដែលយើងបានលើកឡើងអំពីហុគមពាក់ព័ន្ធទៅនឹងភេទឬក៏ជាប្រដៅរបស់ស្ត្រីចិត្តថ្ងៃនេះគឺយើងបន្តពាក់ព័ន្ធទៅនឹងហុគមដែលលើកឡើងចំពោះស្ត្រីនៅដែលគឺយើងឲ្យឈ្មោះថាអ៊ីស្ទីហាដោះ ឥស្ទីហាដោះហើយនឹងកុំដែលពាក់ព័ន្ធនឹងឥស្ទីហាដោះឥស្ទីហាដោះនេះគឺជាឈាមដែលហូរចេញខុសពីពេលអាចារ្យរបស់ធម្មតាខុសពេលរបស់វាធម្មតាមានន័យថាគឺជាឈាមដែលហូរចេញមកដែលវាមានលក្ខណៈស្រដៀងទៅនឹងឈាមរដូវយើងឲ្យឈ្មោះថាឈាមជំងឺយើងធ្លាប់តែហៅថាឥស្ទីហាដោះគឺឈាមជំងឺ ណាចឹងដោយសារតែឈាមជំងឺហើយនឹងឈាមរដូវនឹងមានលក្ខណៈអាចយើងអាចនិយាយបានថាវាអាចឆ្លងគ្នាអញ្ចឹងយើងត្រូវតែមានការចាប់អារម្មណ៍ហើយលក្ខណៈរបស់វាអាចនិយាយបានថាឆ្លងគ្នាបានរវាងភេទហើយនឹងឥស្ទីហាដោះដោយសារតែវាមានមូលហេតុ ដោយនិវាសទីកាលបើឈាមនិវាសកាត់ដោយសារតែសម្រាលណាមូលហេតុសម្រាលដល់ឯងឥស្ទីហាដោះដែលយើងហៅថាឈាមជំងឺនេះគឺមកដូចជាឈាមរដូវអញ្ចឹងដែរអញ្ចឹងវាមានលក្ខណៈស្រដៀងគ្នាគេហៅធ្វើឲ្យពេលខ្លះយើងពិបាកបែងចែកណាពិបាកបែងចែកថាឈាមណាឈាមរដូវឈាមណាគឺឈាមដែលជាឈាមជំងឺ បើសិនជាយើងមើលពីនិតទៅលើអង្គមរបស់វាគឺខុសគ្នារវាងឈាមរដូវនិងឈាមជំងឺហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវចេះបែងចែកបាត់ឆ្លាត់អញ្ចឹងឧស្សាហ៍របស់បើថាអ្នកដែលមានឈាមជំងឺហ្នឹងគឺមាន 3 លក្ខណៈទី1អ្នកដែលធ្លាប់តែមានរដូវទៀងទាត់អ្នកដែលមានរដូវទៀងទាត់ណាក្នុងខែដើមខែមករដូវតាមខែមករដូវឬក៏ចុងខែមករដូវចុងខែមករដូវរដូវមកទៀងទាត់ ហើយមានពេលវេលាកំណត់ច្បាស់លាស់ដូចជា5ថ្ងៃ6ថ្ងៃឬ7ថ្ងៃជាតិណាអញ្ចឹងអ្នកដែលមានរដូវទៀងទាត់បែបនេះគឺយើងត្រូវកំណត់ថាកាលឡើងរបស់យ៉ាងឬក៏ចាត់ទុកថាមានជារដូវនោះក្នុងអំឡុងពេលដែលយើងធ្លាប់មានរដូវទៀងទាត់អញ្ចឹងផុតពេលកំណត់ដែលយើងធ្លាប់មាន 6ថ្ងៃ5ថ្ងៃឬក៏6ថ្ងៃនេះគឺត្រូវមិនទឹកហើយសម្បោះយ៉ាង ធម្មតា ប្រសិនបើមាននៅឈាមចេញមកពិសេសសល់បន្ទាប់ពីអាចារ្យរបស់យើងធម្មតាហ្នឹងគឺចាត់ទុកថាជាឈាមស្ទីហាដោះណាចាត់ទុកថាជាឈាមជំងឺអញ្ចឹងមានន័យថាយើងអាចបញ្ឈប់ការសាឡាត់និងបញ្ឈប់ការបួសរបស់យើងត្រឹមតែថ្ងៃចំនួន 5 ថ្ងៃឬក៏ 6 ថ្ងៃដែលធ្លាប់តែកើតមានចំពោះយើងធម្មតាតែប៉ុណ្ណោះជារៀងរាល់ខែ កាលណាមានកណៃលើសពីនឹងគឺចាត់ទុកថាជាឈាមជំងឺដែរដោយសារតែយកទៅលើណាយកទៅលើហាឌីសនាប៊ីសល្លោះអាឡៃហិសសាឡាមដែលលោកមានប្រសាសន៍ទៅកាន់អ៊ុមហាប៊ីបាដែលនាប៊ីសល្លោះអាឡៃហិសសាឡាមមានប្រសាសន៍ថាអ៊ុមគូស៊ីអត្រមាកានតតហ្វីសុគីហៃដាទុ តែរដូវរបស់អ្នកហ្នឹងឃុំរងអ្នកអំពីការសាឡាត់ប៉ុណ្ណោះទេ
ចំនួនដែលធ្លាប់មានរដូវប៉ុណ្ណោះទេបន្ទាប់មកអ្នកត្រូវទឹកហើយសម្បោះយ៉ាងមានន័យថាចំនួនដែលធ្លាប់មានរដូវនោះ6ខែឬ5ខែធ្លាប់មានប្រមាណគឺសម្រាប់ដល់ប៉ុណ្ណឹងថ្ងៃទេណាមិនសម្រាប់ដល់ប៉ុណ្ណឹងថ្ងៃទេហើយរួចពីហ្នឹងរួចពីថ្ងៃចំនួនថ្ងៃដែលធ្លាប់មានរដូវនោះគឺយើងមួយទឹកសម្បោះយ៉ាងធម្មតាតែមានថាសុំមកទៅសេរីអសលបន្ទាប់មកមួយទឹកហើយសម្បោះយ៉ាងធម្មតា ຈັ່ງນີ້ຄືເຈລັກນະທີ1ແລະລັກນະທີ1ដែលយើងອາດກຳນົດວ່າຖ້າຊຽມນຸຊິຊຽມຈຸງືຈົ່ວແນ່ນາຍມີລະດົາຕຽມຕອດອັນຈັ່ງການກະລີດາຍຍັງຄອບແຕ່ມີລະດົາຈົ່ວແນ່ນາຍມີລະດົາຕຽມຕອດນັ້ນຄືຈັດຕິດຖ້າລະດົາຜູ້ປີນັ້ນຄືຄືຈັດຕົກຖ້າຊິຊຽມຈຸງືແຕ່ເຈືອງເຖົ້າໂດຍຕຶກເຈືອງເຖົ້າສົມບັດຢ່າງມັນອາດຄານວ່າໄດ້ຍານີ້ຈຸດນະຈຸດ1ຈຸດນະທີ2 លក្ខណៈទី2នៃឈាមជំងឺចំពោះអ្នកដែលមានរដូវមានទៀងទាត់បានន័យថាអាចចំណាំឬក៏កំណត់ចំនួនរដូវទៀងទាត់បានក៏ប៉ុន្តែមានលក្ខណៈដែលអាចបែងចែកបានលក្ខណៈយ៉ាងណាឈាមរដូវគឺជាឈាមដែលមានលក្ខណៈពណ៌ខ្មៅហើយវាមានក្លិនអីចឹងទៅ ហើយឈាមមូស្តាហាបឈាមជំងឺនោះគឺអ៊ីស្តាហាបឈាមជំងឺគឺឈាមដែលមានក្រហមខ្លាំងទៅអញ្ចឹងនៅឈាមដែលមានពណ៌ក្រហមហើយអត់មានក្លិនអីចឹងគឺយើងអាចសម្គាល់បានថាជាឈាមជំងឺអញ្ចឹងនៅក្នុងលក្ខណៈទី2នេះគឺមានន័យថាយើងអត់ដឹងពេលវេលាដូចលក្ខណៈទី1ទេក៏ប៉ុន្តែយើងមើលទៅលើភិនភាគនៃឈាមដែលហូរចេញមកនោះគឺមានលក្ខណៈខុសគ្នា យើងអាចកត់សម្គាល់បានថាឈាមមានលក្ខណៈមានក្លិនពណ៌ខ្មៅហើយនេះគឺជាឈាមរដូវហើយឈាមអស់លក្ខណៈពណ៌ខ្មៅទៅជាក្រហមស្រាលធម្មតាអញ្ចឹងវានៅបន្តអញ្ចឹងវាមានលក្ខណៈខុសគ្នាអញ្ចឹងធ្វើឲ្យយើងអាចកំណត់បានថាឈាមរដូវគឺជាឈាមដែលមានពណ៌ខ្មៅហើយឈាមធម្មតាគឺឈាមជំងឺអញ្ចឹងពេលដែលអស់រដូវគឺយើងមុតទឹកហើយយើងសម្បោះយ៉ាងធម្មតាណានេះលក្ខណៈទី2 រសាតាហាឌីសណាប៊ីសល្លោះអាឡៃហិសសលាមបានបញ្ជាក់ប្រកាន់ហ្វាទីម៉ាបិនទីអប៊ីហុបៃសរ៉ាឌីយ៉ាឡោះអានហារសូលឡោះសល្លោះអាឡៃហិសសលាមមានប្រសាសន៍ថាឥដាកានដាបុលហៃតហ្វឥន្នហ៊ូអស្វាតយុអរ៉ហ្វអាំស៊ីគីអានអស-ស៊ាឡាហ្វឥដាកានអល-អាខរ ប្រសិនបើនៅពេលណាដែលឈាមនោះវាគឺជាឈាមហេតហ្វេតនៅអស្វាឌយុអនៅពេលថានោះវាមានពណ៌ខ្មៅពណ៌ខ្មៅដែលអាចស្គាល់បានអញ្ចឹងប្រសិនបើជាឈាមរដូវហ្វអាំស៊ីគីអស-ស៊ាឡាហ្វអាំស៊ីគីអានអស-ស៊ាឡាអ្នកត្រូវតែបញ្ឈប់សម្បោះយ៉ាងប្រសិនបើឈាមដែលមានពណ៌ខ្មៅដែលជាឈាមរដូវ វៃបៃដាកានអល-អាខរូហ្វតវតអ៊ីវ៉ាសលីប្រសិនបើឈាមនោះឈាមផ្សេងទៀតក្រៅពីឈាមពណ៌ខ្មៅហ្នឹងហ្វតវតអ៊ីវ៉ាសលីចូលអ្នកយកវុឌូហើយសម្បោះយ៉ាងបានថាសម្អាតខ្លួនសម្បោះយ៉ាងអញ្ចឹងកាលណាមិនមែនជាឈាមរដូវដែលយើងអាចសម្គាល់វាទៅតាមភិនភាគពណ៌សម្បល់ដែលអាចលើកឡើងខាងលើហ្នឹង គឺយើងអាចបែងចែកបានថាឈាមណាជាប្រភេទឈាមរដូវហើយឈាមណាជាប្រភេតដែលគេហៅថាឈាមជំងឺយ៉ាអញ្ចឹងឈាមដែលមិនមែនជាឈាមរដូវនោះគឺនៅក្នុងប្រកបអ្នកដែលស្ទ្រេសស្អាតធម្មតាគាត់យកសម្បោះយ៉ាងគាត់យកពណ៌ធម្មតាអត់អាចលែងទេណាយ៉ាហើយលក្ខណៈទី3ចំពោះអ្នកដែលមានឈាមជំងឺ មូស្តាហាបណែនាំជំងឺនឹងដែលអត់មានរដូវទៀងទាត់ដែលអាចសម្គាល់បានពេលវេលាដែលអាចសម្គាល់បានដូចក្នុងលក្ខណៈទី1ហើយក៏មិនមានការបែងចែកពណ៌ឲ្យដាច់ស្រឡះមិនអាចសម្គាល់បានដូចក្នុងលក្ខណៈទី2ដែរអញ្ចឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចទើបយើងអាចបែងចែកថាឈាមណាជាឈាមរដូវឈាមណាជាឈាមជំងឺបើសិនជា ឈាមនឹងនៅដែរបន្តអញ្ចឹងចំណុចនេះចំណុចទី3នេះគឺយើងដោតទៅលើការកំណត់ចំនួន1ដោយពឹងផ្អែកទៅលើអាចារ្យគំនិតសម្រាប់ស្ត្រីភាគច្រើន
miền rạp đấu và mặt ngày thì tôi tới cứ còn muối rưỡi còn một ngày nhé chỉ riêng đó hai còn muối được có một ngày chẳng biết cái chuyện riêng tại là sự tại đó miền rạp đấu lợn lục lục non thì non lục xay thì ngọt lợn lục đó chẳng hay ca còn non lục non lạc mặt thì bảy đi bà sân chị ăn ai cũng non đòi biểu đi ta một đầu tiền tốt mình ai cũng non ban đầu xa tại bò sập bò cũng hay tại ai cũng non ban thế tuy nhiên tôi cũng non tập tám biểu đi nay sẽ tới kiểm tra lại miền đầu đó của mỗi lục bậc ngay lương việt nam bà sân chị non miền đẹp chiêm tiết tư riêng ai chặt cục hàng vi chiêm chủ yếu đại dân thấu dọc từ sông bạch giang đại dân thấu cũng tận chân lý cứ bậc hết đối tại ba mẹ cha ông nông hadis nabi sallallahu alaihi wasallam ông nông sallam tiền người dân chỉ đạo chân sau đó lấy móc từ miền này thà chiêm đại chạy móc đại chiêm chủ người sắp điên thần lần chiêm lần đầu đứng cứ miệng bay đằng lại thì muối cứ lần đầu tiền toát chân dân ai cũng nói bàn tha khó vì hiệp được có bê lý đại sọt miền đầu đứng cứ chiêm đầu chỉ chiêm chủ người đằng lại thì pí ai cũng nói bàn đòi bò nâng lẹt nặng bảo vệ đòi chiêm lần đầu đứng cứ miền lẹt nặng của máu miền lớn hai chiêm chủ ngữ cứ khó phục tục chấm những ai bài trái tha chiêm nay chiêm một đấu chiêm nay chiêm chủ ngữ hay thì bấy cứ dương mơ thật lớn chủ luôn lấy sợi dây kiểm tra lời lộp đi đại miền đầu đầu của buổi gặp vật ngày chân việt ai lớn thì làm thế cả là lớn thì nắng cứ cho bay dương mình ai bài trái tam nhật tam nhật po được gọi là ngày một khi có mình ai bài trái tam tập hết liền đầu tiên to là nói chân gì đúng cái nào vì lơ vì tập bơ ngay trong tông cái chặt tập hai chiêm chiêm thử người sợi dây tu sợi dây tu tơ mà lơ tôn giá nữa vì mình ai miền nè miền chiêm lơ vì làm thế miền đầu lắm lơ vì tập bơ ngay thế cái trâu cùng nọ nông nông có vị sát cứ trâu cùng nọ vào phía cha mà là thằng nổ mà nẹ nó cứ tàu cho hai con là một con tập can của đôi chị cha nè đây chỉ đẹp là cùng tàu hay nông thôn đi phòng này xây của Islam là một loa các bạn miền bắc sang chạy một tháng ha sân nhà đại kế ai thì ghi đức kế kế ai sẽ coi là kế trên chủng ngữ đức cứ miền phẩm mùi đất nông lúc cứ tìm mũi sân nhà thì mũi cứ ạ đặt tùm niên tùm loa tại dân thọ miền phẩm mà ngay đôi khi là cái này thì mũi đó là còn nhìn ha vị trí ấp quần là mà cứ chia sẻ nhà nó phăng một phần và được thay dựng lọp miền tây mỗi khai như thường mỗi khai đang lớn nữa cứ chiếm chiếm người cứ chia sẻ nhà mỗi đã sập quần man nó phăng hai thì một phần chúng ta chỉ pí cứ cá bay chạy đôi như là thì pin chậm cá là chiếm phần đấu có máu cá là chiếm thòng là chiếm ngứa có hòm thòng đàn hay là thì bay cứ gò lịch a được thành như sạch golib ada tanisa mena tha adat robas satrai tumnien tumnot satrai phie chran ke kan yo pnang tumnien tumnot satrai phie chran ai mena dau ma ngai ke yeung tumnot pnang tau leuh pi nang ke chat tuk tha chi chiem chngue da yeung tau mun tuk ro sambah ni hai da mien bay tiet dael ko don lang ko patae chong kroy ke koat ban nie tha wa aswabul aqwal اعتبار العلامات التي جاءت بها السنة وإلغاء ما سوى ذلك منها قول دائرة ترم ترم بخط مخلوق كان في النط سنيان لكام بجاء هذه الشيم شيم شم ngưỡng cứ dốc từ ta mà quay đá là con sinh nào bạn được lắm bây giờ mình chẳng lừa đại dương bạn được lắm nữa hay sinh nhà xây mình nữa thì dương ai bao con cháu tàu growth ham miền đồng quay bật chết đại bờ xa được trong trong kiến sơn nam là vì sầu lo và sầu bàn đại bàn để dây được cam tray của miền nam nông sơn mai sao bàn tỷ đại là vì sầu lo và sầu bàn bật chết đấy đại bàn đại dương bàn được làm bay lạc nặng thằng lấy đấy chân chúng nói chẳng bay đi hai đại thua dương sầu con bàn hà chim nam chim là đấu hai chim nam thì chiếm chừng nghỉ chân nó bên na đại dương đăng thả vì bản thân chỉ chiêm vận động hai gì cứ chỉ chiêm người ta dương trâu đâm thà miên một con một quầy khác lại bẹp con thì nó chiêm chừng người hai ta bị đôi khi chiêm vận động đại tỷ
Chúng ta chỉ muốn dưới trăm bách râu ta mùi tực nộp bê đại ốc rất đấu tụi tam cao thông ra một thứ ngay là dưới thông miền rất đấu ốc lưu cơ ốc bê và mùi thay là dưới thông miền khi dưới thông mùi tực hay xung bay thầm miền chiếm sau đây là chiếm thủng lưu cơ đó dưới thông mùi tực không đại đôi ta những ban mình chạy nóng nóng sinh nha tiệm bay của lớn mạnh mình nhưng nộp bê đại chọc nè ở đâu đại dương sao mặt ha ở đâu ấy nó đâu một to thì thêm những thứ dương xấu mùi tật nữa cái ca thì muốn chạm mắt trong mùi tật và to có tiếp cái ca thì biết cái dương xấu liên chùm ra cái lại đại biên chìm nắng là thành liên chùm ra và đập hê từ bỏ dương hay đập bay đập mặt nổ quay đại miền chảy một miền chìm ấy nắng chắc chừng ai liên chùm ra rol pel lia chul sembahnya rol rol pel chul tu sembahnya balik ha rol pel chul tu sembahnya tu yang lia ha yang dak semlai bat ai jam tau ha yang jam tu sembahnya yang sembahnya rieng rol pel chul tu sembahnya mini ha prasan ba yang thơ mun nang kot ban te kana utaha ha sembahnya ruot mau 12 chak prasan ba yang triem lakna tang mau 11 kala jam tau hay liên cái nào miền chiêm miền anh em thiên tấu từ đại trường sùng bá hằng trên cái ao yên phứ riêng rồi châu lục tụ mà đã thành coi bia dân rồi hạt đấy cũng lúc coi bia dân kêu dương ở đại trường trang mà thế dương liên thấy do từ sùng bá hằng bắt đại sản ấy do từ sùng bá hằng thêm đó hay riêng rồi pe tu sùng bá hằng kêu dương tàu do từ sùng bá hằng liên nâng do từ sùng bá hằng sang dịch bay ngọ cụ thể hoa tu mà gặp đừng do liên thấy do từ sùng bá hằng dương anh ai tục cái chạm đó là tôi xa nhang tôi xa hai bạn đọc thế nhỏ đi cứ pi là tàu sông bạc hàng bèn ở gần mặt rìa hai ở gần mặt rìa hai cái dương liền do tôi sông bạc hàng sông bạc hàng mặt rìa pi là ở gần chỗ tôi xa bạn dương liền hai bắt hai do tôi sông bạc hàng mặt tôi xa và đi thang riêng là chỗ lục tù hai chúng ta sống khác cứ có ba mươi trẻ tháng in the dukhuli waqti salat dukhuli waqti kulli salat pe da chol waqtu krup krup yang a krup krup waqtu tma ana cha mun waqtu ba ni pe chol waqtu ha klai nang do sa tha yeung yeung cham bach ba san chi yeung phoe yeung samat mun nang chol waqtu keu at mien phiep cham bach ay da yeung trou bto to min te na at ton mien phiep cham bach do rorah te tại bà chùa tu hái cái gì đâu ra hay nó xa tại cái này ở sầm bạc hàng thấy cái đâu tại bà to cũng ok về chăm chúng nói nắng thì đôi chỉ tọt tọt một chủng luôn này tọt lọt miền chủng ngư đại ca chủng ngư hoặc là đậm nọ chủng nố mà và này thà chùa nố mó ăn ở hẻm đâu tọt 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 hồn tọt nó mầm nọ em từ hồn nhớ này rồi tôi bên trang cầu chúng cũng có lúc đôi khi nhà đại miền Mustaha đó chẳng đấy, đôi nhà đại miền thêm chủng người chẳng đấy. Bạn này thì lộc bê đại châu lục tư sùng bá hiếng, anh quạt liên bất sát do sùng bá hiếng làm đồng. Thấy đâu lục tu khi ở gian thiết liên thiết cho sùng bá hiếng thiệt. Thấy có tổ có cái dương ở trăm mạch, khoa là chân như đường của chân ấy được cái do sùng bá hiếng, do tư sùng bá hiếng hết cứ sùng bá hiếng thôi. Anh ấy cứ chỉ cả nó cũng là nó không sợ lọt bao nhiêu mà sang tài nguyên tiếp tục bàn bao nhiêu lâu tài chất cứ miền đất tha khang bao nhiêu cực phải chăm ở trong việc ở thì nó nổ nữa nè chân cực được khi là đá nè đây là sợi dây là miền chiêm sa hào đó nè chiêm người đó thì dầu con nó đá mà được tha đôi khi riêng rồi châu tu sầm bảy nhang thì riêng sầm a bật miền chất hơi riêng dầu tu sầm bảy nhang rồi sầm bảy nhang nếu sao ta dùng từ lúc sáng rồi Nabi sallallahu alaihi wasallam chụp cuộc sẽ thấy đại nhân chiêm chiêm ngưỡng thế ta đọc salat ayam aqra'iha thumma tagtasilu wa tatawadda inda kulli salat mình nói thế Nabi sallallahu alaihi wasallam mà anh mình sáng thật càng thấy đại nhân chiêm chiêm ngưỡng thế nên trâu bỏ bằng cho salat nấu ổng lòng bên chùm nguồn thay nơi ở đâu được bỏ điểm bất tử mong niệm tâm một đức hay ở sự bảo hiếng in the holy sala ro ro lo tu sự bảo hiếng một đức hay ở tu sự bảo hiếng nó ro ro lo tu sự bảo hiếng biết thế à vì đầu hay một đức hay ở tu sự bảo hiếng ro ro
waktu sembahyang mereka ngutuk yo sembahyang oh yang ngutuk ni kita sendal terlep ngutuk cuma head hot pemain saya ngutuk hai tu mertak tersil pada cara bentuk pi off ngai rendah orang hai ini ngutuk wajah tak wajah ini tak pun salah hai ai yo tu sembahyang ngeri ngeri waktu sembahyang ni kita kah bukia wah nabi yang masallah wa alaihissalam yang riwayat imam abu jaud terbeli ibnu majah jeng ni kecil masalah tak kira pun dalam kecil berdau dan yang terdeng hajurkan yang kata atsau sepkan kata man itu semai lalu tu yang an tahu kisah pet lep momom terus nam kebetai tu bayang nak kadoi curkan dan akad ngin pun yang yang terdeng dah pesan bangin kat nai dan tu yang terkoy baik hukum yang terbaik jeng berkat dengan hai wanita ilmu dan mihai dan ketika campak mu semalam yang dina Islam dia setelah muslimah wajib tahu di radat kita ilmu fardu'in kita berkata tahara kita sama lun dan baik sembahyang kurup tu ibadat dan jumpa Allah subhanahu wa ta'ala alban la salam tau jeng cuman di baik kita yang lelak lah tapi berkata di cium bahasa terakhir itu itu di fas di fas ini kita yang dah kaya kita di cium dan kata bahwa bởi sa tế muôn hết sùng ra cột và là chim để trẻ mốc ở sa tế sùng ra cột chứng nó bị đây là như đó là thà nó bị là dương miền đấu và sa tế ở miền bắc cọp là chim là triêm chỉnh trăm chỉ đủ nước tư viên lẹ viên lẹ tôi chỉ chim một đầu trong nó bị là miền bắc cọp là tư viên trăm chỉ đủ hai nó bị sùng ra mốc ở đây là xe sắn tư viên lẹ mốc và ta đòn tinh rồi đòn còn đó chứng ở chỗ khác chim đi phá jadi cium nifas ni ke away dan ceng di setrai dosa tae semra hai away dan dia khơi nghiên muôn nâng semra hay ke pi thai nâng ao dan bin cium lẹ mong đòi kẹp con thật nâng ca semra kẹp con thật nâng cầu nâng ke chất tình khai nifas nâng nông phu cơ hạ mà nâng tha ô dạ vang dường một chút muốn ban thì nó thả một ngày vì ngày bởi ngày chúng tôi cũng như vậy mà để thả một ba một ngày bởi vì ngày càng là bởi mình chìm nước thì chắc chúng ta thì chìm chìm thì phá sản để tàu ở sông bò hang là tàu ở bụng đấy dạ nhưng trong một chuyện là peo lý để miên chìm thì phá sản cứ peo lý để tràn sản phẩm thì tràn cứ từ một sai một ngày chặt đám phí lẽ ngõ rước co chập đá pi sờ ngõ rước co dừng dừng gì tha môn pe sờ lắm pi bay thay nè và san chỉ miên pe chỉ vô được pe môn sờ lắm thay miên chiều mất cứ cật chập pi pe lại chiều mất thì chú tớ cứ phía trước cứ sai sờ ngày nhé đôi miên bị che lòng lòng hadis Ummu Salamah radhiyallahu anha tháng كانت النفساء تجلس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم 40 يوما rawu termedi minita setrai dan min nifas semrak no samai nabi sallallahu alaihi wasallam nu ke 40 ngai chen 40 ngai ke chom che tha chi pe ri chi tu ta phi cha jeung prasan ba setrai dan min chim nifas nu ah thlek chim chop thlek chim mun 40 ngai chop min chim hai jeung cham bach tro tae mu tuk ha sobah ya và là thà pel tích phát cứ ăn cái đó ăn ăn miên pel của mặt hàng tích phát mà thế và tại những anh chị bạn thà cha đồng phát cứ chỉ chúng ta cứ sai được ngay hay có sân mà chim muốn sai được ngay cái đó cứ chẳng bao giờ tới một tức hay nó bỏ nhỉ chứ chúng nói đấy cứ sầm khán bài tập bón cứ ai cả miên cho cô sợi dây một chúng muốn rồi thà sầm mai đấy cứ sầm ra miên chặt nam miên ấy trong thầu nữa chạy tham chạy nhiều tốt trong lúc việc đó sam giật ngay sam giật làm ngay rồi co bọc hay làm ngay off và miền này nó xa lâu cái sự đó chạy tham chạy nhiều tốt vì ai chạm họ chân như thế ha lúc bên nam là dương cười ha off miền chiêm hỏi off chụp miền lệ chiêm hỏi cứ và cả thằng off hỏi cứ off trăm bạch ở rung trăm sai giật ngay thì u cho họ là sam giật ngay mà off chắc là ai như chăm đọc ngay như lên bài hát ở sân bài hát ở chân thì cái nào bảo về nét cứ như chăm bài tâm một đức hai sân bài hát về luôn chẳng đâu nhờ ní cứ chia
away đây phải bón thằng lớn chiêm được phật rồi xa tay away đây can lắm phải chụp bón đi thầy về để một trọn lư để xem ai dương phải chụp bón đi cứ miền này này ở đầu ở chiêm được phật nó muốn sai ngay nhé ai miền thầy con số thà cho vợ sai ngày nó muốn nó rồi thử mấy nhé chẳng dương tầng hai đó thà bà sân chỉ muốn sai ngày đấy vì lúc bên này ốc mà phây ngay như đứa có xa rồi ngay ai đó ốc thì yên tâm một tức hay sẽ bỏ nhắn đấy để lại một con để mẹ con là nâng nẹ này miên chim thì pha dùng khoảng đá đôi nẹ này miên chim là đầu đại thì môi hà ram của rung đầm đê thì pi hà ram mà nói sống bỏ hẹn mà nói bua mà nói tỏ vang đôi nẹ miên đôi nẹ này miên là đầu chẳng đôi nẹ miên lương lăng thì vật thì môi chẳng thì bay ha mà nói bằng cột an hay là sôn lượng lấy té lại lịch nó không cần lấy chạm bách đôi để như được lao chắc đầu lo được đầu tình để lo ngày tiếp bờ ra lắm giờ u cho khó nè và san chỉ min hiệp chạm bách đầu sốt nó như sốt đòi bị chạm bạch mơ đôi đài bị chẹn nó nẹt té miến chịu được đầu chẳng lành chúng nói thì muốn cứ quay giúp chúng con hiện nay mình phải giúp cật đỏ buộc nhưng chẳng xung quanh hắn ắt cật đỏ thì ắt quay giúp cật đỏ thì được dùng bàn được là thành làm hết chúng con đã miệt đặt đầu đấy còn tay buộc một năm một đón chăm mai tàu tay cật đỏ hai buổi tiết chăm mai tàu tay một tấc nó về đại ắt đầu đôi nhận làm hết chẳng thành ắt đầu thì một tấc ấy đôi chân không đi ông một salama mà mình chẹt mà mình những cứ sự trai đại miên chiêm đi phát vào sớm nabi sallallahu alaihi wasallam sớm ra sai sự ngày hay tổ mốc cứ một tật lúc đó hadith của musallam đã đại ba ngày thế kana til mar'atu min nisa nabi sallallahu alaihi wasallam taqudu fi nifas 40 layla la ya'muruha nabi sallallahu alaihi wasallam bi qada'i salat nifas minitha sutrai sutrai không chấm nón trai robot nabi nung trai nung chum nom phat ye robot nabi sallallahu alaihi wasallam samra do sa ni fa sang chumnuon 40 thai dai nabi sallallahu alaihi wasallam at pra oi la ya'muru han nabi sallallahu alaihi wasallam bi qada'i salat nifas nabi sallallahu alaihi wasallam pra oi qada salat na amin chi mi fa te na riwayat imam abu daud ya hay xong một chuyện hôm nay thả prasan và miên cái ở chim thì phải trong buôn sai ngày mùi tật hay sự quay hàng hay uất và tại sao ta ban một thay vì thay bay thay thì miên chim một mình cái nào miên chim một mình nếu nó lông bên toàn phải bị sai ngày nó cứ kê nó chặt tục thay thì chim phải xong là chim phải xong là chẳng nó bên này sam sập ngay óc dùng một tấc vi hàng bàn bay ngay vì miền bao vây bàn này thay vì là miền phát sóng nào hay bua rồi có sập bay hàng hồng long quay bay thay đại ở miền nữa cứ cụ có miền xa bàn này thay dùng một trăm mạch của to là người tề giờ hay vào sân mà khu vì sai sập ngay chỉ nó khu vì sai sập ngay và sân chịu trăm ngay đại miền lần đầu đại lo phải miền lần đầu cả vì toàn miền tây của nó cứ dùng chặt tục thay chỉ chiêm lần đầu bất san chi ở mình men chi ngay là miền chiêm đầu tế những các tục thay bị chiêm để xì hào ba hai chục cái chiêm pha sẽ là sao hoặc phế cho những đó một tức hai sự bảo hiểm dạ nếu cứ ở ngoài đã bị chết dạ hay cái đôi khi đây đây là sâu một chết cho coi những tết kẹp bon cho nên ca lệch nằm xem ra tục ở đâu nè vì luôn nói những cái miền này là tục thừa chí thì mày mày là thừa chí lát lên nam là mấy khai miền đầu của bạn và qua vài trận đấu hay nhạc la tiết ập từ thừa dí một tay sai ở buộc hai lòng tón khai miền đầu mất khăn buộc hai lòng tón ở trận đấu lên nam của mọi miền đầu là mấy buộc hai lòng tón bình khai khăn bố mặt má đi mà khai chưa được to để ấy chân lên nam và nam anh ấy chỉ cần này khai là miền chỉ tu tớ và sân bà ca lên tham đi vì ở miền bắc po đòi sống hiệp tế hai bàn mình che mình thêm đòi cầm một về chuẩn lý chẳng ai
tổ tua tiên nam ban thầm đá đâm bay bằng ngạn quân là chỉ một đấu nhưng có mọi miền đấu nữa đâm bay thôi và đặt một nòng hai bu đưa cà phê nòng phượng chi nữa ta vào sân mà lên to mình bạc quan thôi bạc quan đào sọc tiếp cứ một cầu viết hà mình ăn nhà tỷ nè và xa tái nhưng dục tức là từ lớp sọc hiệp quả gì nhưng cứ chỉ cô nghe là bóp sân hai sàn gì nhờ trước thế này sau đó thì dừng số một chập phần đấy một to đầu trong thì quả dương đầu ngày sọc sọc lại đó thì sau đó sự thông tha dừng tua ba đầu tham kể quả gì sau đó không biết là tập thì một giờ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.